Ama! Ama, rang bo jaga tongkha hwno. Kobong tola naidi, 200 tongmano aroni 100 twlangwi, 100 ri kwlang sidi. Tamo ang 100 twlang tongo, so 200 twlangnai. Hwnkhe ang college o kulo thangya tongo si. Thai khe thai pan tongma si dang, tai boro mansinai na berma moso paina han tongma si. 100 rok bali thana thuna muchung liya. Ang ba hain tiffin khaikheno bai thang le. Tini hanchi rang kam nang tongo, thana thuna muchung liya. Chuak phalwi le bwswk le man ba. Hati bo chanani am bai no, nono ba am bai pori rinani, tai boro mansina bang. Wngkha, wngkha, nangliya o 100 bai thangsi mano. O mwtai rok bo samno khe kwpal kaham khe roho, samno khe kwpal hamya khe roho. Kha wngkha, aswk kok ta bang di, a 100 bai thangna ba. Tabuk le chinta nangsukha, sal phaikheno rang, sal phaikheno rang, pori rwna bo nango, chana bo nango, ang bokhorok pressure wngkha kaisa khe. Omo kaida hwnma sakha, ang saichung pori rwnani. Tamo khe pori mansinai aswk. Omo kaini ma hosinai. Jengmani wngsitung. Baksa bwsai bwsa kaham wngkha ba. Pori tongsitung. Amo sono be miya bwrwi malai thangwi accident hwnma se. Tani thikre poisa phai hwnma se buko nai nai gina. Boron ta sasiri bin dara song phaine bike book chalok male kaham khe. Yang sin dara bonsa bwsang berek rom thai re ang khe khita jagai thangkha. Ang bob tingkha dara bon. Ni kuto khana to kisa sai khana gari. Tam bopti bopti kha nini obo. Boroni a bwta song phaiwi iphirogwi ma khalaima lada sa sukha chwng. Boroni waisa bwrang basi chalo yakho, ano chalo hinya pherwi. Amo chalo ha bwsang bera khe, bwsang bera rom khe ma kwnwi cholot man thanai khe ta hwnwi bolong habwi. Olo khe a bwta song se chwngno kalaima nugwi khosoi rohorwi norok bank ni hinwi tai abtwi khe ta malai phaidi sai se rohorsi-o. Ang khe tini pura bwsa khe tei phik ma phatarwi. Tang rohorjak khe chakum le mang nini o. Haske. Tamo? Nwng hai hwn? Chwngno rok tongbai ere kebs bui mane kiri khwlwmle. Nwng ani dara osoi kok sakhi ka? Tamo damsa damre hakor khwna phobir ne. Dara haya, obo nono hain saini misi tere jol no hwnwi, tamo sa dotin jol jok bo. Chwng ka phul patla. Tamo damsa damre hakor khwna phobir ne. Ar sojon bwrwi kaham him phai tongkhe, aswk naithokma tere sini noro. O rangsa, obo aswk bwrwi kormo naithokma tini nani no bo, tini khe tini no. Biko biko dara bo, o rangsa, gobla ang nasini. Miya bwrwi mala hai masa, tini ano bera kak phai ro, kon bwrwi rong jat wngkha haja. Nani dara bo na ang nasini. Ani bwskango bwrwi nuksa kebo nwng manglak. Ani wngma porse tarpore nwngno twrwk twrwk bagwi charinai. Do akon dara bo ni kuluk tongwi phano twrwk twrwk ma chana khe. Tam nor kwrwi mang aswk chana salai khe swng kwrwi khe. Tam nwng nang khe bagwi charinai sakha ba? Jotono kisa kisa bagwi charinai samani gida. Haire dara bo, nor a kok swkang sana akola, bini yaphang bwswk tephang nagari, ta pra kok sari. Chwng sinna lama thangya, je bwskango bwrwi nugo abono chwng chobrok thugo. Chwng bai tongno khe tini jak sunujak nangya, samung se tingma tei khlai nangnai. Buji khna lahur, kokno tabukno kaham khe khnai narak de. Dara bon, ahai kisa kirima singo, buini no tei buini sidi jagma hwnwi. Kiri khe chini timo kwrwi, tini simi. O hai ko dara bo, kisa kirima bai sima sao. Oyeng, o bwrwi thai lama kasila. Sab nwng sitra khainai karo lama kasu tong kutulna da kutulya. Tamo, nwng norok kok phirok tongko, dara bo sawai hini pu. Boron dara bon rabon kok bode. Tamsu dara bon, kok skriya lasle. Tamo? Oro to bere ban bu khana gano. Bui phai bwlaha, ba borom bwrwi aswk bwkha korosa. O lahar oro sohimla boni phire sara wngla kha. bas bas de. Tamo nungwa beng thangkhe, o nai nai kisa dara bo. Ang boro nuru bole, behang kasi do. Wayang nung yang khene, roson nung yang nai je. Lahor nung yang khasi de, ayang gana gini nai na. Nwng oro da, nwng rang bo nwng tei siniya ko nwng. Nwng bai kharwi yamani. Ama, ama, twi rw phaikha de, dari, dari. Twi rw phaikha de, twi. Tamung phaikha, tamung phaikha. Twi sina hangkha de, sai khna rwano. Twi sina nang di. Ma, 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 kun mate khasi basi phaisi bo. Hai, tamung phaikha ba, college thangma ba. Ama, ang tini thwina tongma si, kun mote khe basi hai se, boron jan chwla rok siniya nukya, ano riphiri hai khe wa bai bokhorok phatri kabu se, kun mote khe kharima hai se o. O, hai jang tong ba, nwng aro masa no pai siniya da? Ama, o je thamolangni bwsla no simi se sinima ama hai si o, tai rok no khe se siniliya. Ang bo aswk nahajak liya bo mwkhang rok. Bo saimaliya bo tamo jang khai ni mini hingka khe ang aro ni wa nugo hingke wa bai bokhorok phatiri kabu khata bongno hakhe se yogwi phaisibo. O ma, buini ang se khwnamani tabuk lani kwpalo se kwlai sibo. O mwlangni bwsla song samno solyang sinai hino bwkha se bwrwi maktham maktham nai yakar jak hingke ba bwsla se bwsla bo boron solbai khe ta hino. Wngkha, wngkha, nai nai gina bongno. O paran borok kwrwi bigra nugwi makhan sak nang sukliya. Wngkha, hadi nogo ang chokdar no call khai nai gina. Nok bising ta rwmaya. Wngko ang phataro thangwi call khai nai gina chokdar no ri rok swlai thui tong sukdi. Hello, dara. Ang Bipul ni bihik si. O mwlangni bwsla. Hiya bo ani chwraino tamdin khai holaikha po abono. Phaigra di chini nogo dara. Do ako dara tonikha. Tabung phaidi. Tam nogo kwrwi gwja da he. O Bipul di ro. O dara no sok pai kha. Than twi si kisa na gadi, twi kang tong kha. Lama bo. Iya, mang ba. Ini si phainani. Abono tini no kok paini salani ang no, amo lang song bai. Kok kwbang borok. Tini no thangni sale khe wnglai glak abo. Nok se tam, tam hwn tabuk. Tam hamya bebak sai khwna rwna nang gana. Hwnkhe olo khe a mwlang songrong bai no derlai khe bejalo thana lama mang se nachugo borok. Koijon le hwnba borok? Koijon na koijon sai se maliya hwnle. Mwlang bwsla ang sini sini mansi ko. Abono bwrwi ma khe biyang thangkha ba, bini khugo khwnakha ba, kaisa chamani ta, biyang thangkha. Bini nansong nogo se wngkha na bo, hwnkhe ang nahar haya ta dara. O, ringna nanglak. Abono tam khalaima sano, amo nong bepar se tabuk. sap sap jini wng tongkha. Abono ang tini wngkha oro thanglainai, a mwlangsong nogo se ma thangranai. Tamo khai khe palangno amo se ma naigrano. Abono jethima tongkha ba, kaisa kaham hamya kok swngwi thangma wngkha ta, koijona borok rok. Nanglak khe to mwlangni bwsla bai nogo malai khe, a mwlangni bwsla no se kaham hamya swngwi ma nai no. Ang bo tamo sai manai dara, nor se chokdari, nor se sai manai. Ang khe ba bichar nai ta dara. Bichar to thikno naio. Abono a mwlangsong nogo ma thangranai. Bongno je sini hwnwi sao khe bo jethima nokno. Bongno swkang ma thangranai ta. A mwlangsong mwlang songno solbai khe ta, tai tamo khainai a bwsla songno. Oro paijak phano daily se o lar bagano nwnglaijak chalaijak mamung nukle ang ba. Borok khe siniya da o jethimano a mwlang bwsla song. Tamo hai chwrai rok bo aswk pala kwrwi. Buini yang se khwnamani ama hai rok wng hwnwi nai. Tabuk chini yang se khwnaui tong kha nugwi da. Pala kwrwi chwrai rok. Nai nai gena bongno hamcha ang bongno ma thangranai je wngnani. Jethimano sai tongthok di. Nini jetha phai thangkha hwnwi nai. Abono norok buji khna bwla. Oi, dara, buji kha. Jethimano tonsok di. Khna. Nok nokla se bichar ma khainai khaina kwlai khe. Ki nogo wngla. Nok khaina kha khainai ya kha. Nogo tonsok di norok bo ta kutuk di. Ang swkang phainai bongno sai kha obono swkang. Thangnai tini. Ang swkang phai tongsogo no. Mola rok ready khe tonsok bai di norok. Abono ang khe se ma thangnai mwnai ki. Lerwi tongkha, engo a mwlangsong nogo se ma thangranai swkang. Kuai simpa chai thang si to dara. Kuai kui chakla kha mwnai ti lerwi tongkha, nogo kwrwi phano wngnai si, a mwlangsong bisi nogo bathakya. Thangkha.